Okay. Okay, ngah tai. Hobi, hobi. Ngah tai, ngah tai. Okay, lungdam ei le. System tua ci theina. In lungdam hang ei le tuni holimna vai ding bel Facebook a post i muh mah bangin ah C4I Forum cih maw. Tua thu le kumpi theihpih nupa kitenna vai cih tawh kisai hi na, hi tengah thu hong gen ding pen Reverend Doctor Suan Za Pau hi in. Bang hangah hih hong hih vat hiam cih leh tua Facebook ah i muh ciat ding maw, Israel in Myanmar cih tua page ah Reverend Doctor Suan Za Pau man le tua tengah nasemte man hong om vat ciangah Israel vai ahi ciangah kei lunglut kaih ciangah tua hi, tua bang vai hiam cih leh tua ei mite sungah i kitangsam mahmah le kizang thei mahmah kumpi theihpih nupa kitenna vai cih, nupa kitenna laipi cih maw. Tua thu tegel holim ding hun sau lo khat hi na, a masa in ah kei thu gen ding hi lo kaih ciangin ah siapa lamah pai pah zatzat lel ni in. A masa in ah siapa a thei zong tampi om ding, tua ciangin ah a thei nai lo zong om kha ding hi ciangin ah siapan a pianna khua maw, tua hong gen hen la, tua khit ciangin ah a zi neih kum, tua khit ciang a zi, a it mahmah a zi zong, den ciang amah zong hong kimeihset dingin ah tua tegel a tomin ah ngen photphot ni siapa kiangah, a pianna khua le a zi neih kum, tua ciangin ah tu laitak Yangon ah mah hi manin Yangon bang kum a tung cih tua teng maw, a tomin mimal kimeihsetna ci masa ni le. Lungdam ei Shalom. Hih bang hun pha i ngah, hun pha hong pia Topa tungah zong lungdamna ko masa hang ei le. Shalom tungah zong lungdam ei maw, hih bangin ah vaite nong hawmsak. Hih bangin vaite nong hawmsak lungdam ei ci gen masa nuam ing ei le. Hih a mukha a zakhate tungah zong a thakin Topan thupha hong pia ta hen ci zong thupha hong paih nuam ing ei. Kei ka pianna pen Tonzang Myone Luang El khua hi na, ka pa Pu Ngaih Za Lian le Nu Ai Kei le Pi Awi Khua Hau te sung panin ah 1958 kum June kha in ah piangin ah unau nih pha ung ei. Tua unau nih sungah kei a neu pen hi na, ka u cing om in ah tua pen zong hiah Zangkong mah ah ko kiangah teng khawm ung ei. Hi na, a tomin ah hong gen lai leng ka background tawm khat. Pasian hehpihna tawh tuni ciang Pasian nasem in ka om theihna zong ka pu Kai Suan, kei Kai Suan ka pu tap hi na, Kai Suan pen ko khua lamah 1910 kum in ah Tapidaw a suak masa pen hi na, tua khit bek tham lo in ah Tuiphum hiah Zangkong ah Tuiphum MBC thana cho ah zong a mi phuai a khan mah song nungah ka na u siate a cihna munah zong ka pu Kai Suan min zong na kihel hi ei. Tu pen ka tamai uh maw taw, ka tamai uh mat ciauh khat tu pen hong behlap nuam ing ei. Hi na, ko innkuan pen kei 1995 kum in ah zi nei in ah ka zi min pen Siamah Reverend Lal Sang Lian hi na, a pa pen Pu Cin Khen Zam le Pi Dal Zik hi na, amau pen Suangzang khua pan ah hi na, Sukte beh hi. Hi na, ko innkuan ah tu laitakin ah tanu khat nei in ah ka tanu min uh pen Blessing Hau Sian Kim ci ung ei. Ko innkuan thum pha ung ei. Tua ahih manin ah tun ka innkuanpihte amau thu ka gen laitakin hong kilah nop uh leh hong kilak thei ei. A min neu pen Sangpui ci ung ei, Siamah Sangpui. Tuate Blessing Hau Sian Kim, huai takah amau nuta om ei leh, tua tegel pen ka innkuanpihte hi ei. 1995 hi na, tu na kum 30 maw, kum 30 pha ta ei, kiten zo uh. Tua ciang ka innkuan vai uh hi hen la, Zangkong ka tunsukna pen Pasian nasem a tung hi masa lo in ah, kumpi nasepna tungtawn a tung ka hih manin ah, ka kumpi nasepna tawh kisai hong tawm khat a sau deuh in ah hong kimeihset nuam ing ei. Tan 10 ka on khit tak ciangin ah, 1976 kum in ah, Tonzang Myone Taya zung ah piada in lut in ah, tua pan ah kum nih khawng ka sep hi tak ciangin ah Khalkha, Hakha, Chin Pyine Taya Yung ah 1978 kum in ah Khalkha na tung ing. Tuate Khalkha kum 10 tang om in ah tua tak ciang kong beh lam deuh ah Pasian hehpihna tawh Khalkha AG pawlpi zong kei inn panin ah lawmte nih le thum tawh kipan in ah 1979 kum in ah kipan in ah tu-in ah Khalkha ah zong District Council khat om ciang dongin ah Topa'n AG zong hong pungsak in ah tua Khalkha District Council kua i a kipatna pen Pasian hehpihna tawh kei inn sung pan hi ei ci zong pulak nuam ing ei. In ah Khalkha kum 10 tang ka om khit tak ciangin ah kum 1987 kum ciangin ah Zangkung Bahu Taya Yung ah piangsuk in ah tua bangin ah kumpi nasepna tawh Zangkung na tung ing ei, 87 kum in ah. Tua le tua laitak mah zong Pasian sapna ka ngah tak ciangin ah ka nasep pen 1989 kum January kha ni 1 ni-in tawp in ah Full Gospel Assembly ah Sia Mung Tawng makaihna Associate Pastor in ah na na sem in, tua khit a sawt loin 89 kum mah in ah Pasian lampi hong honsak in ah gamdang ah Lai Siangtho sang M.Div kah dingin ah Philippines gam ah Topa'n lam hong honsak a, tua tak ah 89 kum panin ah Philippines ah Lai Siangtho sang kah in ah M.Div ka man tak ciangin ah Zangkung 93 kum in ah na ciah kik ing ei. Tua ciang hi leh Zangkung ka tunna a tom in ah kician dia. Aw, aw, aw. Lungdam ei. Tua le Zangkung tua hun a tung ci leng tun na nasep ci leng pawlpi lam ah sem ci leng maw? Tua nasepna pawlpi bang kum a kipan, tua ciang Lai Siangtho sang zong nei, tuate bang kum a kipan cihte, tua ciangin ah a gah kepna cih khawng zong nei ci leng, tuate a tom kimcing in ah nong gen beh thei ding hiam? In tua khit ciangin ah tuate tawh kizom in ah, tu laitak hih biakna lam ah, AG lam ah zong tu laitak hi ta leh a beisa hun ah maw, Kawlgam bup level in ah nasepnate cih zong a tom kim in ah nasepnate tua teng hong gen lecin tua hong nget beh nuam ing ei. Aw, lungdam ei le. Pawlpi tawh kisai, Pasian nasepna tawh kisai in ah, den a kong gen ban ahi, Lai Siangtho sang kah in ah Philippines ka tun khit kum thum M.Div ka man khit tak ciangin ah 1993 kum in ah Philippines Manila pan Kawlgam ciah in ah, tua ka ciah khit a sawt lo in ah 1993 kum December kha ni 5 in ah upna tawh Word of Hope AG pawlpi mi nih le thum tawh na kipan ing ei. Tua ka kipat khit tak ciangin ah Pasian in ah ama na ama nong sem in ah upna tawh kipan bangmah zong om lo hi ta se leh Topa in ah ama pawlpi aman hong lamto in ah 2002 kum ciangin ah pawlpi khut nuai ah ministry khat na kipan in ah tua pen Miba Meh Giha orphanage khat na kipan ung ei. Tua 2002 kum in kipan in ah tua khit tak ciangin ah Pasian i hong piak zupa yung tungtawn mah in ah 2008 ciang ministry a dang khat na kipan in ah tua pen Lai Siangtho sang in ah Hope Bible College ci in ah 2008 kum in ah na kipan in ah, tagah sang a bel mi 50, 60 kum sim in ah om den in ah, tuate Lai Siangtho sang a pen sang naupang 40 bang na nei ung ei. Tuate Pasian hong piak vision tungtawn mah in ah tu kum in ah ministry thak khat na nei in ah tua pen Mucu Preschool khat na hong leuleu ung ei, tu kum in ah mi naupang 20 tang khawng na kem ung ei. Tua tawh kizui to in ah Pasian nasepna tawh kisai in ah hih Ochoyi lam ah maw, tua teng pen pawlpi nasepna in Ochoyi lam ah pen gen to le hang Pasian hehpihna tawh 1998 kum in ah Zangkung section okatha in ah Pasian in ah hong khanto a, Zangkung section okatha pen kum 12 sung na sem ing ei. Tua lai in ah Zangkung zong section khat bek mah om, DC khat cih bangin ah tua tek bangin ah, Pasian na AG Ochoyi lam ah tua bangin ah ma na pang thei ing. Tua le kum 12 ka sep khit tak ciang section okatha 2011 panin ah 13 dong District Council ci in ah Zangkung District Council ah secretary na sem in ah kum thum sung term khat na sem leuleu ing ei. Tua term khat a man ciangin ah 2014 pan a kipan in ah 2024, kum 11 sung General Council ah AG zung cho ah a thuithui a duan yi mu General Secretary ci-in ah kum 11 sung Topa in ah hong koih in ah tua takah General Secretary kum 11 sung na sem ing ei. Tua khit 2024 a man tu kum April kha a kipan in ah a thuithui tana kongsi ci-in ah AG zung cho mah ah Assistant General Superintendent ci-in ah duh uk a thah tawh na na sem leuleu in ah tua ka tettan uh pen tu kum 25 panin ah 28, 2028 bei ciang Vice President, ahih kei leh Assistant General Superintendent ci-in ah Zangkung Kawlgam bup AG zungpi ah tu laitak ka tu laitak hi. Aw. Lungdam ei, kician mahmah le zahtak huai cing mahmah maw nasepnate. Nang Yangon pana Pasian sapna za a kumpi nasem na nutsiat a ei kisuak nai lo. Nang tua ma tui cung tampi nei khin hi lai in maw. Tua Pasian nasepnate nong sim toh ciang zahtak cing mahmah le Pasian a sapna kician cihte zong mu hangin lungdam hang ei. Tua bek tham lo. Na mentami nu bang, Reverend Sangpui, ei mi sungah bang a thei lo om lo ding maw, la lam bek ahi lo in ah, la bek zong hi lo, tu pawlkhatte bangin la bek zong hi kei in ah, a mel zong aw hi, a ci hi lai in ah, Pasian thupha sang mahmah. Kei sang minthang zaw hi mah pen maw. Nang sang minthang masa zaw lai maw. Nang sang kisam zaw ci sim. US bang ka pai uh ciang a pen, kei pen Sangpui lawmpa hi ngei cia, kimeihset hi ngei ma min tung. Nang kimeihset zaw maw, lawmnu tungtawn a. Pasian thupha hi ei. Ina, tua nupa kikal vai gen pak i te, siamah nun gen nop vat khong na nei dia. In Israel vai lamte le dena dangte khong i pai mai na maw. Lungdam ei, bangmah a thak a dang gen ding nei tuan keng ei, Pasian hehpihna tawh. Tuni hih bang hun pha nong gel, lungdam mahmah cih leh, Pasian nasepna sungah ka nupa un ah ka hih theih tawp uh, ka siam theih tawp uh leh, ka hanciam theih tawp uh tawh Topa na, Topa gam sungah, Topa nasepna sungah ama pangkhawm thei ka hih man un ah tua angtang mahmah le kipak mahmah ung cih tua lungdamna thu gen nuam ing ei, lungdam ei. Oh, lungdam ei, lungdam ei. In tua le tun i thu a khenpi nihna lam a pai sung in ah, a khenpi nihna i le bel tua Israel vai maw. Israel vai a pai pan in ah, ken kei bang tua vai tampi thei lo lo in ah, tua Israel in Myanmar cih page pan a ka muh ciang a Israel lam ahih leh Pasian hun le Pasian nai i cihte pen Israel tungtawn a tampi a kian thei ahihna tungtawn in lunglut ka hih man a hih bang a bawl hi hang in ah. In khatna tua Israel for C4I hi a maw, forum pen, tua pen hi, koi bang hun khong a kipan, bang hun a hong kipan a mate. Tua ciangin ah, siapa pen nang bang vai a va pai ding. In tua ciangin ah, hih sungah bang gam teng kihel ding hiam cihte a tomin nong gen masak thei, nong gen masak ding tua lunggulh a ngei. Oh, Selemo, tawm khat, tawm khat, tua ka gen, i gen mah in ah, ka Lai Siangtho sangkahna vai themkhat hong zom nuam lai ngei, dimin, Oh, hong gen, hong gen, a kithuahna pen Pasian hehpihna tawh ken dimin APTS AG sangpi ah na kah in ah, 2005 panin ah 2010 dong ka kah khit tak ciangin ah, class work teng man khin, proposal hong ten khin, tua khit takteh haksatna tuamtuam khat tawh ken sang dang panin ah a degree lian pen na la in ah, tua tungtawn in ah dimin ka ngah manin tuni hi ka min mai-ah Reverend Doctor ka suanna hi ci hong themkhat hong behlap nong hi mai maw. Ka le tu le Israel vai tawh kisai in ah tuni in ah C4I. A diakdiak in ah C4I i cih pen Christians for Israel International hi in ah, ministry organization khat hi leitungah. A pian kum lian bel tel keng in ah sawt ta in cin. Tua sungah, tua C4I sungah gam 50 val kipawl in ah, A tomin gen leng Israel mite a panpih a huh theih bangin ah thungetna tawh ahi zongin Israel thu tangkona tawh ahi zongin pawlpi le Israel-te bangci kizop a, pawlpi tu laitak thu um mite in Israel-te tungah bang tavuan nei cih tawh kisai thu a kigen hi a maw. Ko i Taden Saga lian, hih C4I-te Taden Saga lian pen Israel-te tangthu, Israel-te le tu laitaka thu um mite bangci kizop a, Israel-te tungah thu um mite in bang tavuan nei i hiam cihte pawl. Tuate a lettuih mahmah in ah, practical mahmah in Israel-te i huh theih zah huh ding hiang cih a dihkah a nasepna ministry a kinei hi in ah, ko pen kum nihte khat vei ta forum a kinei hi in ah, Pasian hehpihna tawh i Kawlgam ah zong khat vei, 2017 hi a khat a, hiah gam tuamtuamte hong pai in ah Kawlgam ah zong Zangkong khuapi ah hotel pi khat ah, forum ni thum, ni li, ni nga tang khawng mah nei ngei uh maw. Tua pen hiah Zangkong ah pawlkhatte na thei kha in cin. Tuate a diakdiak in ah, hih ministry pen koi pan hong pai hiam cih leh Netherlands pan, Netherlands pan kipan. Amau tu laitaka nasem teng zong Netherlands vive tamzaw maw. A founder ahi zongin ah, tuate director ahi zongin, chairman cihte zongin ah, tavuan nei teng khempeuh pen Netherlands pan vive hi. In ah gam tuamtuam panin ah, Asia bang panin mah pen Philippines, Malaysia, Thai, Nepal, Kawlgam, Vietnam, tuamtuam tampi tak a kihel hi in ah, tua sungah kei zong Kawlgam aitang in ah na kihel ing. Bang hang kihel thei ka hiam cih leh Philippines a dimin ka kahpih ka lawmpa in ah, amah zong tua C4I a tavuan nei khat ahih takteh kei zong hong sam in, tuate kei zong tuma kum 10 lai phial khat a kipanin ah kei C4I sungah na kihel thei ing. In ah a CV forum a neih ciang kei zong pai zel in ah, tun a diakdiak in ah hih Israel gam a tu tunga ka pai nading uh zong kei hih C4I tawh kisai in ah nih, tua tawh nih vei ka paina hi. In ah Israel ka paina pongpong bel tua tawh li vei ka paina hi a, a masa penpen nih vei ka paina pen bang hang hiam cih leh All Nation Convocation ci in ah gam 200 kipawl in ah thunget khopna, gam khempeuh a dingin ah thu kingen in ah, gam khat in ah nai langtang ah, tua takah gam khat pan ah i suh tawng khan ciat thu sagih kikeng in ah, tua gam khat khit gam khat thu kingen gam 200 a ding. Tua pen ni 10 sung tua ta thu kingen. Tua khat oi 96 kumin a pai in ah, tuate 2000 kumin a khat vei na pai leuleu, tua pen Watchman Convocation ci in ah, tua takah zong gam 200 mah kipawl in ah, tua pen praise and worship vive a kibawl in ah, ni 7 sung vilvel, 24 hour, ni 7 sung praise and worship kibawl ei, tua takah zong na kihel ing ei. I Kawlgam kusai maw ci in ah, tua tawh pai leng Israel ah Jerusalem ah ka paina a li veina hi ta ei. Tua ciang leh kician phot dia. Aw, lungdam ei, 96 khawng a nang pai ta ci leng ei tua lai khawngin sang zong tan lang khawng tan khat khawng kikah pan mawk hi lo maw. Pasian in hong madawksak ahih man lungdam a ngei. In hih banga tangtawng lai, hun saupi lai pan ci ni ei. Hih banga Israel lam tawh kizopna hoih nei in Pasian thupha. Tua leh tua pen mimal aitang maw, ahih kei leh pawl, denomination aitang ci dan maw, ahih kei leh koi dan a ai-awh ci ni maw, tua dan a om hiam, ahih kei leh tua tham khat nong gen deh deh sa. Aitang, denomination aitang bel hi kei maw. Kei mimal in hi ci leng zong kikhial lo. Bang hiam cih leh tua C4I sungah kei member khat a lut ta kei ciangah Kawlgam khusa zong hi bang maw, Kawlgam tavuan khan zong hi. In ah ko in nasep pen tua cih bangah Israel-te thu pawlpi in ah bangzah tan tavuan nei hiam ci a, ko ka mun tek uah hi zo le ung ah seminar kibawl zel e. Seminar kibawl in ah Israel-te thu pawlpi lakah i tavuan tua bang tua bang hi, bang hangin huh huai hiam, bang hang huh kul hiam, ciansa a yan i huh kul hi cihte pawl a kipan tampi tak Israel-te ding thu ngetsak leng Lai Siangtho a om bang Pasian tate Pasian mi, Pasian teeltuamte a huhte thupha ngah cih a kipan maw, Israel-te i huhna ngah phattuamna i ngahnate a kipan thu tampi tak tentan piak ding om e. Tua teng pen a gam a gam a tentan a kipia zel. Seminar kibawl zel. Tuate a hun a cin ciang kum nih khat vei maw forum a kibawl zel. Tun Jerusalem ah zong forum 2019 khat vei kibawl, pai khin ta maw. Tun tua Covid khawng tawh tuamtuam tawh tua a kibawl zo kik zo pan Jerusalem bang a maw. Tua tak a a kah teng bel a gam a gam pan a kuselete mah a kikah hi e. Tua leh tua dan a na pai uh ciang e, a tom a, a ban khat hong zom to pak leng. Thugen kuate in sem deuh a, thugen? Thugen pen tua ka cih bangin ah Netherlands pan tam pen maw. Oh, Netherlands pan maw. Philippines pan zong speaker pawlkhat om maw. Cih bang. Tua Israel thu a thei pha deuh teng amau na lih lai in ah tua teng a hawm sawm zel uh e maw. I tavuan amau tawh kikal a i kizop dan cih khawng a kipan Israel-te a huhhuai zia cihte pawl seminar, Lai Siangtho mah siksan a a kigen hi, seminar kipia hi. Zak nop mahmah e. Ko Israel, Huai Israel cih laibu khat zong tua Netherlands pan a, tua C4I chairman pi pan a laibu, tua zong Kawl lai tawh Kawlgam ah kithoh hi ve. Huai Israel maw, a beh ciang Israel ci dan maw, ci khat laibu in kithoh khin hi Kawlgam ah. Oh, lunglut huai hi. Kikhawm mahmah. A bei siang ta hi tua zong maw. Tua pen Kawl lai tawh kilet maw, kile Mang lai bek maw, tua laibu? Kawl lai tawh let. Mang lai pan a Kawl lai let. Pasian in Israel thupha na pia un, Israel-te Pasian thupha pia ding a cihte khong zong ei gen hi ven, Pasian gen hi maw, kaite maw, thupi mahmah. A kong, a thupatna kong gen mah bang a Israel thu ai cia kei bang lunglut lua kaih ciang a tua hi pah in. Tua le tua, in tua lo tua kong dot khak lo, tua kong dot khak lo ci ni maw, tua sungah tua conference vai tawh kisai i theih beh ding, mipite in theih leh kilawm na sak, a manpha na sak pawlkhat lam tua nong gen beh ding tua lunggulh i ngei, lunggulh a ngei. Israel tawh kisai bel tua i cih bangin ah kei zong tampi tak ka lih lai ah ding tampi tak om lai in ah, Lai Siangtho Isaiah a i huh takteh, i panpih takteh thupha tampi tak i ngah dan pen a chiat a chiat a laibu zong tampi tak kithoh lai hi maw. Tun Pasian hehpihna tawh tua conference man khin leng i Kawlgam ah forum khat ai kei leh tentan khat bel a bawl nuam e maw. I Kawlgam tua 2017 kum a zong ka bawl bua tampi takin ah seivuan sa e. Seminar bawl ding ka cih mah uh hi in ah, a hiang tua pen thu tuamtuam tawh ci mai ni, a kibawl zo lo suak in ah a seivuan sa tam mah mah zong maw. Tuate a Israel-te i huhna, i panpihna tungtawn in ah Pasian in zong a hun ciang khat mah thupha hong pia cih khat bel letui in ah kimu thei maw. Cih bawl lo dia. Lungdam huai, lungdam huai lua ei. In tua leh hih ei Zoom ah mi tampi ding a bel kia lo na hi a lu a sungah hong lut teng pan ci ni maw. Piante naina tua tawh kisai dot beh nop khong a nei i om a leh tua na kiging un la den ciang tua hun khat hong ni in. Tua leh a tua tawh kisai ahi veve visa vai lamah ci ni maw. In nang kum tua dan a pai den ci leng visa vai khong ei lam pan baih khol lo ci ni maw. In tua leh tua vai khong tu tung visa vai khong e koi dan a kalsuan amau hong hihsak pa maw ai kei leh ni bangzah khong hong pia, ni bangzah hong ngaksak ai kei leh tua sungah visa siauh sim pen a tui cung kibang lo ding hiam maw. Tu tung a tuam deuh khong a, a thak deuh a, a tui cung khong na nei hiam cih tuate hong hawm sawn le cin kei bang, kei bek zong hi tuan lo mite tampi kilunggulh ai ciang a, a mi zaupi a kipai thei mah ding hiam cih khong maw. Tua tu tung visa process le a dangte a kibang lo na kham le tuate hong hawm sawn le cin cih tua za nuam hang ei. Visa tawh kisai, Israel visa tawh kisai bel pungman in ah bel hua amau gam lam panin ah sapna lai i ngahna tungtawn in ah visa kisiau thei maw. Tua visa i siauh tak ciangin ah i email tawh i sa zo sa dan teng kipuak masa. Tuikul ah kipai thei lo. Israel pen i theihsa mah banga lungchung i pen khauh mahmah i cianga email tawh kipuak masa. I puak khit ciang tu tunga bang lian hong gen leng. Tu tunga bang lian pen October kha ni 9 ni-a ka siauh. Tua ma bel khatvei lai khak in ah, zum khak ka hih man ah ci-in ah, ni 9 ni teh hong siau kik in ci, email hong puak in ci, email tawh siau in ah. Hua lam pan a sapna lai teng tawh maw. Tua ka siauh khit, kal khat khit teh appointment kimu ni maw, tua appointment. Zung ah hong pai in, ta zung ah hong pai in ci a hong sam hi ve. Kal khat khit teh maw. In tu tung lian ni bel kei amau hong sap ni 16, October kha 16 ni pen. Ya, Doctor Paupi ka let that ding om mai cianga. Ngaihsut haksa mah. Postpone leng hoih ding hiam bang thiam tan zung ten mu khial ding hiam ci. A yang bang le bang le cia tawmna. Ka nasep pen let that ding hi mawk ei ciang cia. Sia Paupi usa zaw in ah amau let thatna ngah ken. Tan zungah email khak leuleu. Ken tua ni in ah appointment khat nei khin ing. Let that ding khat nei ing, tua men ka postpone thei diam cia. Lai kak le kingah ci bilbil a zing ciang 17 ni. Hong pia kik in tua va lut kai ve. Tua ka lut tak cianga. Hong gen suak pah mai ning aw, tu tung a lamdan dan. Nidang a bel. Gen o, gen o. Tan zungah amah hong sap ni. Zong kingah thei tua teh, a ni khat hong cheng kik thei maw, visa ngah lian pen. Appointment deih pen ni khat. Tua teh, visa hong pia ni khat hi thei. A tua ni mah hong pia thei. A yang tu tung pen Pasian hehpihna tawh. Amau appointment deih a, ka va pai tak ciangin ah, a ngeina bangin ah lungchung i tampi takte hong sit in ah, tuamtuam. Tua sisi mu teng ka khit khit tak ciangin ah, a sungah lut in ah, amau staff te khat hong pan, hong paipih in ah, a sung ka tun ciangin ah, tavuan neipa maw, councillor pa in ah, hong no se in ah, hong cu su in ah, a zum ah hong sam suak pai ve. A zum ah hong sam suak pai in ah, tua le, a zum ah ka tun tak cianga pen hoih tak a tutna hong pia, hong cu su, hong ehkhan in ah, tua le, aman bang ci hiam ci leh, tu in, thu kikum ding hiam, vaihawm, bang hiam, thu kikum nuam hang, ci-in ah niangtui muh khawng a staff te hong lasak in ah, tua in ah hong tutpih in hong ehkhan in. Tua tak ah i gamvai teng zong thu gen, amau gamvai zong gen, tua teh tua C4I tawh kisai vai teng zong gen in ah tampi tak thu kikum. Tua ka kikum ci tu tak ciang a pen amah mah in ah man kizaih ni hong ci e. Ka le kizaih ni ci, man kizaih ding a. Amah zum sung mah ding khawm linlen tua i man teh tua pen a. Staff te khat sam in ah man zaih ci hong zaih lian. In ah tua man sak hi in ah. Tua le kong gen ni khat. Tua le ka visa pen tua staff te khat cin ah, tavuan neite khat na bawhbawh. Ka sa zu sa dan ke ka puak teng, ka passport teng zong tua staff nu pia in ah, aman na la vingveng in ah kei pen tan amat pa zum sungah amah cu su bangah tua taka ko om khawm. Tua thu kikum kum in ah ka kigen laitak mah uh a, a visa ka passport pen a visa bawl nu in ah hong paipih in ah kei mai lian man lian man thusak ziau e. Kei mai lian man lian man thusak ziau e. Kei hong pia e tua. Hong pia in ah. Ka kitak te ka ciah ding taktak tua bangah dah man hong zaihsak. Interlaken zong, pai zong in ah, tan amat pa ta man kei te, hih man ken ka ngah thei diam ci le, ngah thei man ni te ci na. Ka le ko kikhen. Hih a nuai ka tun ciang a, staff ten kei interview hong bawl le. Tampi tak thu hong dong, na sep bang nge teng maw. Ta le, tua a man ciang a kei pen ciah. I theihsa banga pen Israel tan zong pen dot tam lua e. A hua zum sung i tun a het lo e. Mun nih mun thum ah i piat tua te computer scan tawh i van teng scan sak ci bang maw. In. Ta le nuai a staff te tawh interview man ta ci men kei ciah suak. Ken bel amau ka man hong la, hong khak le bel. Man na ten lian ding, Facebook ten lian ci ka ngai. A sawl lo bang, Facebook ke le. Amau i tan sungte Facebook tungah na kidok lilen bawk ai ve. Lamdang bang sa zen kai ciang a. Pasian in a, oh, maipha hong pia ta maw ci in a. angtang mahmah in Pasian tungah lungdamna na ko kai ve maw. Cih dan in a, amau tawh ka kizopna tua dan hi e. Tente hong tel nop om leh, don nop om leh, tel lohna om leh hong dong kik ua maw taw. Tua dan teng hi ka siuna tu tung ka process pen. Tua khit takteh nidang a kum thum thum vei ka pai sungah pen visa pen ka tel khit teh nungkum bang ka et kei leh visa ni 10 bek hong pia e. No a pai ngeite zong om uh ciang bangzah dang piam thei kei na. I Kawlgam ni 10. Tu kum teh bang hang hiam thei lo, kha thum hong pia e. Lamdang thei. Nop cih tak nop e. Ina Pasian favor khat bel na ngah kha ing cih zong. No a kuamah peuh tungah teci pan kawm in a ka angtanna pulak nuam ing e. Pasian ompihna a tuam vilvel, a tuam vilvel a hong lakhia ei maw. Lungdam le angtang mahmah hang ei. In tua lo, tua sung pan i dotbeh nop khawng, a thei nuam khawng i om vat hia ei sung pan, tua genna sung pan. Ok, Sia Zam Tuang, Japan pan, Sia Muanpi zong Japan mah pan hi, lungdam hang ei. Sia Zam Tuang na mai hong in la, hong dong pheu le maw. Ken kong dot nop pen, tun siapa pen aya hi C4 aya Kawlngam kusale ci leng maw. Ina ka dot nop khat a pen, aya, ei Kawlngam sungah pastor zong tam, Pasian nasem zong tam e, mi tam, Pasian nasem zong mi tampi om ci dang maw, ei Zomi bek hi lo, minam tampi sungah siapa pen Pasian in a ei, hi C4 kusale ngah ong telsakna, koici bang dana siapa na hi, ngambup tangmi suak i ngai ve maw. Koici dana ngah sia, koici dana lampi Pasian honsak cih khat mah tawh kei bang za nuam i ngei. C4I tawh ka kizop theihna le C4I member khat ka hih theihna pen tua dena kong gen sak mah banga, Dimin Philippines ah Manila, sorry, Baguio ah AG sangpi ah ka kah lai in ah, amah zong tua takah District Council okara khat ahi ka lawmpa Lumahan cih khat in ah ong meihset in ah ong sam in ah, hih bang ministry om hi. Tua min ah ong kizom in la, hih forum khat zong om hi ciun, tua lai in ah Philippines ah bang ai a, Philippines Manila ahi lo deuh khat bang ai a, Cebu a cihna ah forum ka neih laitak uh in ah, aman ah ong sam in ah, tua kipan kei zong a C4I ah a pauan suak pah ing e. Amau member ahi sa khat in kei ong sam. Tua pen ka lawmpa ka Dimin kah lai ua, tua takah district okara in ah, tun zong amah zong Assistant General Superintendent of General Council of Philippines hi ei mah zong maw. Philippines a General Council duh okara mah hi amah zong. A yang Philippines a bel General Council nih om ci ciat in ah, a khat lama General Council te ci ni maw. Amah zong a zagolpi khat hi ei, ka lawmpa zong. Lungdam ei sia. A dang e, a dong bat nuam khawng i om ding hia? Tua lo a, ko kong dot lo ken, tua vai tawh kisai khawng phawk kik vat khawng gen huai na sak khawng a mi a sia. Tua a om kei a le, dena a tawpna lama maw i gen ahi. Kawlgam kumpi theihpihna tawh kisai, nupa kitenna tawh kisai maw. Tua lam paisuk ding i cianga tua mah hi Israel vai lam tawh kisai gen pen uh khawng na nih le tua hong gen inla tua khit ciang i thulu a nunung pen maw. Tua pai ni ei leh. Tena i gen mah bangin a thupi le a lamdang tuan om kei a hiang. Kei ngaihsutna tawh sangin a Pasian i favor hong piakna pen, Pasian hong ompihna pen lamdang sa i ngei maw. Ina, mite mai-ah Topa in hong maizumsak lo, i Pasian pen a hoih Pasian hi ei. Hong lamsang Pasian, hong tawisang Pasian, hong ompih Pasian. Amah tua tanamat pa bang tawh bel kiho in a, nidang a tua C4I Kawlgam a bang ei a forum khat ka bawl khit uh ciang a pen, ya, Yangon ah synagogue, Judah, Jews te biakinn khat om ahi ve. Tua takah khatvei bang amau Hanukkah ci-in ah festival khat na bawl in ah. Tua pen Tanzungte u sawm mah hi in ah, tua lai zong Tanzungte mah in kei hong sam in ah, tua Hanukkah ci-in ah synagogue ah kei khatvei va kihel ngei ka hi ve. Tuate zong amau a thei kha i tam thei lo tu tungah pen Pasian hehpihna tua teng tawh hong e kha na hi ciang a. Tun zong aman December 1 te hong sam ning ci-in ah. Bang ciang hiam cih leh nunga Sani ni ciang zong Viber tawh aman hong hopih lai. Aw tua, na khualzin ciangin ah have a nice trip cih khawng a kipan aman kammal nono pawlkhat tawh hong hopih lai. Israel visa nong pai ka lung, visa tena nong pai ka lungdam cih a kipan upmawh loh pipi khawng amah Viber tawh ko kiho zel in ah. Tuni ciang nong mah kihona om thei ahih ciang tua zong lamdang a sa mahmah hi ing ei. Hi mah ei maw, a Judah mite khawng in eite pen hong thusim khol lo hi a maw. Ka kiho sung ua zong bel hong seivuan sa mahmah hong om sa kai ve maw, khan sa kai ve. Mai tai ta ka om in ah. Tanzung khawng i paite a kiling deldel in, nidang a Tanzung khat koikoi i pai zong a pen visa ngah ding maw ngah lo ding cih zong a kitel lo kawmkal na pan a pen. Tua teng a kituak tak ciang pen Pasian pen hoih si maw ci a ka lungsim a na phatphat kei ve maw. Amah ka kiho. Tua hi ei, ka khansa ciat ka feeling nuam ei ka cihna hi ei maw. Pasian ompihna tuam vilvel hi maw, kei lungdam huai le angtan huai mahmah ei. Tua lo Sia Muanpi nang dotnop khawng na nei va thia. Hi tawh kisai lian a, nong lap lo lo ka hih manin a. Nong gen nop sai ngei sia, lungdam ei. Amah zong Japan pan hi. Thei lo in te Japan bel. Ni, nong ciang na thulu kik ua a om le pai ni. Ye, tua pen i Jerusalem mate sia tua forum bawl nang pen. Jerusalem. Okay. Olive Hotel ah, tungnung e Olive Hotel ah. Oh, Olive Hotel ah maw. Kei zong 2023 a va pai kuau in ah, pai kik kik nuam in, tuki pawk ko tuki ka mut pepe ding. Tuki. Tua Judah siampite mut papate maw. Oh, en cih tak mah hong eng hi mai ngei Jerusalem, Israel vai lam bel maw. Eng mahmah eng ci lo a dang gen va ding om gen tua leh. In a dang a om van nawn kei a leh, in a ban a pai ni na tua hi. Kei sangin a zong a thei zaw, tampi in zong thei khin in cin ahi zongin a tua vai tawh kisai in a, i Kawlgam panin a, kumpi theihpih a kitenna laipi, nupa kitenna laipi a pia thei pen tam lo lo hi leh kilawm kei theihna ciang a maw. In tua pen nang tampi tak pia thei cih tua zakaih ciang a hi vai zong tawmkhat hong gen inla, nang koi bang dan a ngah thei tua ciangin a, tua ngah nadingin a bang teng hong ngen uh cih khawng leh tua khit ciang i bang kua le kua kiteng sa gentehna in a, thu um lo mi khat le thu um mi khat ciang maw, ahi kei leh gamdang mi khat le Kawlgam mi khat maw cihte pawl tua ciangin a, Kawlgam mi veve, Kawlgam a om khat le gamdang a om khat cihte pawl i hong gen in a tua hi ciang, tua hi na signature suak ve maw. Tua sai na thu sak ciang a bang munte ah kilet khan maw. Tua sai om kei leh koi munte ah kilet khan lo gentehna Tanzungte ah maw ci dante pawl maw. Tua teng hong gen to inla, tua khit ciang a hun zui in a, kidong to zel ni leh tua zong a thup tu hun ah a kisam mahmah leh a thupi mahmah khat ahi teh cih tua teng hong dong nia nuan ing ei. Hi mai lungdam ei leh. Pasian hehpihna tawh နိုင်ငံတော် အသိအမှတ်ပြု license ရ ဆရာတော် maw. Tua license na ngah mah ing ei, Pasian hehpihna tawh kum 2022 kum in a na ngah ing ei. Tua in a kei ngah license pen bang hiam cih leh tua i cih mah bangin a nam nih om in a, တိုင်းရင်းသားအချင်းချင်း ခရစ်ယာန်အချင်းချင်း a kiletthatna, တရားဝင် letthatna, tua pen nam khat in a ပုဒ်မ a zah in a ပုဒ်မ 9 kici maw. Ken ပုဒ်မ 2 ngah kei ve, pawlkhatte ပုဒ်မ 1 bek ngah e. Ken ပုဒ်မ 2 ngah in a, tua ပုဒ်မ 2 lakah khat ahi ပုဒ်မ 9 pen bang hiam cih leh tua ci bang နိုင်ငံသားအချင်းချင်း ယုံကြည်သူအချင်းချင်း letthatna maw. Tuate ပုဒ်မ 6 kici in a tua pen naingan chiata ne naingan ta letthatna, tuate Khristian bata le tachia batate letthat theihna. Nam nih Pasian hehpihna na ngai ngi. Ina tua hi na tua i cih bangin ah naingan ta a chinchin le zungcitu a chinchin. Ahi kei le tuna tua pen nambat khatna, nambat nihna pen naingan chiata, ahi kei le tachia bata le Khristian bata a kilet theihna license pen ken nam nih na ngai ngei maw? Tate hih license ngah pen Kawlgam ah Khristian bata sungah tam na het lo. Kei 2022 kum ka ngah lian bangah pen 76 kum panin ah, 1976 kum pan tua 22 ciang a ngah vekpi pen 88 amau ong puak e, Sen zong puak, 88. Tua 88 lakah a langtang pen a si khin ta, active nawn lo maw? 40 tang khong bek active lai. A hiang tua 22 pan tua 25 kum 3 sung bel a siau beh a om le bel tawm khat kibehlap in cin maw? A kitam het lo khat hi ei tua zong maw? Ina tua pen kuate a tihmat piu hiam cih leh Bahu Taya zong pana a tihmat piu hi ei. Tua ina Bahu Taya zong pan hi na tua pen bangci siah hiam cih leh a bata, ei Khristian bata sungah gawngsong tena kisiap thei. Tikah Reverend hi ding, tawpna, zathuah neu penpen teno sia hi. Tua khit takte o cho ye lamah maw, a singke singke a, Pasian hehpihna kei bang tun zung cho ah a duan yi mu la sem, maw taw, Vice President la sem kaih cianga kei position tawh pen a kisiau thei mahmah. Ya pai kuan khat hi ei maw? Tua a siau bel bai vet kei. Thau khan sa pen hi za a sa kilak lak pawl. Zat kuat pana kipan miu ne ah, khaya ah, tai ah, a sensen, a sensen a lak hi na. Pawlkhat le bang a kum a sawt ding. Kei zong a kum phial a sawt. Kha 6 pan kum 1 bel sawt peuhmah ding. A processing maw. Tua hi na. Tai zung panin ah amau interview hong bawl maw. Bangteng sem, bangci, koi tak a om, na sepna bangteng hiam, nang khut nuai ah kuateng, kuateng, kuateng om hiam ci a kipan in ah, lutui sisina pen tai zung pan hong kibawl. Ina zung cho ah, tai zung ten hong thauhkhanna hong puaksak le la, zung cho pan bel hong pia hi bilbil maw. Tua khit tak ciangin ah, ko i license ka piakte uh pen official taya zung, sorry, taya wan aih tak ciangah pen tan zung khempeuh ah kisam, tan zung khempeuh ten let kha. Tua khit teh tu laitak bang pen tan zung ten zong hih banga kumpi a tih matuh license ngah mi om Kawlgam ah ci a theih tak ciangin ah, tan zung te khempeuh zong let kha sa cho pen hih i pawlpi a bek pen let kha nawn lo. Teno siate i thopi let kha sa cho mawkmawk i pawlpi a i zat pen let kha nawn lo. Naingan daw a tih a matuh let mat bek amau deih ta. Tua hi cianga Pasian hehpihna tawh tua kum 1 sung bang, kum 1 val deuh sung khawng bang khangno i gamdang pana, America pan hi ta leh, Europe gam pan ta leh, Korea pan hi ta leh, honpi khat kei 40, 50 bang let kha khin ta kei ve maw. A tuate khempeuh tu ciangciang ka zak kik tak ciangin ah, pawlkhat zong America a nupa uh a tung khin maw. Hih let mah tawh ah phattuamna a ngah uh innkuan te kikhen nawn lo, pum khat, amau mun khat ah, amau utna mun khat ah omkhawm uh cih pen ka zak kik kik tampi tak feedback zong om ta maw. Tua ahih manin ah, hih let khat a sui ah tih mat piuh, let khat na theihna pen Pasian hang mah tawh hi in ah, a siauh zong baih tuan khol kei in ah, i ngah khitte zong tampi tak tavuan om veve maw, lam khat panin ah. Amau simen sikan tampi tawh i let khat ding, amau in lan nuan chet hong pia. Mot hi tuan lo. A mun a mualte, tua khit tak ciangin ah bang tawh bang tawh a chini tampi tak zong, condition tampi tak hong koihsak uh. Tua tungtawn a, tua tawh kituakte bek pen a kilat that thei. I let that khit tak ciangah pen zum ah kipuak kik. Khayai taya zungah, Bohu taya zungah kawpi kipuak kik. Tua hangah tei tua. Ina ta namatte zong ai kawpi mah koi pan tan zong pan ai zong ina dot kik nop nam le amau zung cho, taya zung cho zong dong thei, khayai zung dong dong thei. Tua ciang ko zong pen kumpi nasem tawh a kibang phial mai kei ve. Zumte tawh kizopna a om tawntung. Zumte tawh kizop kei leng a piang thei lo. Tua ina amah hih pa a license ngah khit a kipan tuni ciang active lai hiam, songzot ni sela, mahoh la, mahoh la ci amah ong sitsit hiam. Tum pan ang pai ngiat uh na inn ang pai. Nung deuh khat bang ko Mandalay ka pai sungah zu inn a na pai ve zumte pen maw. Amah ong sitsit ci dan hi. Tua tungtawn mah zong a thih zauh sawk mai lo deuh maw i letmat pen maw. Ina a diakdiak ina gamdangte bel tua tawh bek amau senpi dan nei bek Korea te zong honpi khat mah bel ei kiangah hong pai om e maw Korea omte mite. Ai ha a condition cin ina bangci bangci dan hi leh maw tawh bang i zi cian teng tawh kituak hi leh lemat thu a lemat sa chuk pia thei cih khat bel a ci ni om e maw tua bel tampi tak tuni gen man lo ci ni. Ci dan hi. Aw. Lungdam mahmah le angtan huai mahmah ei. In mite ding thupha i cih dan a maw tua tua tungtawn a mi tampi takin nupa kalvai phattuamna ci ding maw maban sot theihna ding tampi a ngah thei suakin i Korea te thucin khat ci maw a pauna khat bawh na suai kaih na letmat na signature in thu a gen le mi thupi hi teh ci e maw. Ci cianga hi ana shin neihna lam hi lo maw gen nau pen. Na letmat in thu a gen le nang pen mi thupi khat hi teh ci in. Tua thu ka zak banga bang tua vai tawh ka lungsim ah tua hong kizom vat e maw. In thupi mahmah. Tang mahmah. Tua hi leh ei mi sungah e sia, ei mi sungah maw. Tua a ngah. Om mah. AG sung mah li le nga om, AG sung mah nih le thum bel om in teh. Ei mi, ei Zomi sungah e leh. Ei Zomi sungah ka ci. Aw, Pasian thupha hi maw. Ka cih banga, poma kua maw, poma guk maw cih bel pawlkhat om e maw. Poma kua a nei pawlkhat om, poma guk a nei pawlkhat om. Pasian hehpihna ken a nih a nei kha bilbil kai ciam. A nih a tum. Tua ve sia ka cih tua a nih a nei khawm pen ei mi sungah a tam ta ding hia? Ei mi sungah lian bel thei khawm keng ei. Aw, aw, aw. Namah tua na gen dana poma tawh kizui a na sep theihna le kizat theihna kibang lo ding ahih cianga maw. Aw, lungdam huai le angtan huai mahmah ei. Tua vai tawh kisai e le i ei hi sunga om pak tengin theih beh nop pak khawng i nei dia. Kei zong Pasian hehpihna tawh Pasian nasem i zah khat a mi a dinga maw phattuamna i piak theihna cih ngaihsutna tawh tua ka lunggulh khat ahi ve kei zong Pasian hehpihna tawh. Tua pen a leitung thu in a hong gen leng piantan nuan a ya si cina. Nidang a kumpi na ka sep lai a ka lunggulh mahmah piantan nuan a ya si cih pen kumpi sung ngah zo lo in tun hiah Pasian na ka sep teh a ngah kik suak kei ve. Piantan nuan a ya si cih pen kumpi sungah gazetted officer maw, vuandok na tungsiah pen piantan nuan a ya si vuandok pana. A yang kei tua ciang tung lo kei ciang kumpi na sep sungah, kumpi na sungah. A yang hiah bata yi pana tua ka ngah cianga tua pen piantan nuan a ya si sung kihel ai. Tua kha zong kei le kei ka ki angtanna khat maw tawh ka lungkimna khat hi tua maw. Ka thungetna. Nidanga ka thungetna. Kei pen nidanga bel Pasian nasem dinga kingaihsun masa het loin kumpi nasem dingin a tua cih bang piantan nuan a ya si ding, vuandok hi ding, mangpi ding cihte pawla ka zupa zong ahi ve. Tua pen kumpi nasem sung tangtung lo in tun tu hun ciang tangtung sak hi Pasian. Pasian hun ang tangtung sok lo dia maw nang hun hi lo in a. Tua hi lian hi Pasian amah hun hong pia hi tua pen maw. Kumpi nasem ten bel thei ding piantan nuan a ya si cih pen tak keh a ya si maw. Vuandok sanga sang cu teng pen piantan nuan a ya si a pa se ve. Amau piantan si na lai khat thak a thak tho uai. Kumpi ten a tho ina pung nei tai pian cia i pana tho sak ina. Thana saya tampi tak tua piantak nuntakna ya si le tua sungah amau min pai. Tun zong ko zong tua takah license ya siate le naingan lo ti mat pil ten tua piantak nuntakna ya si matan sungah a pa kai ve. Angtanhuai mahmah, thupi mahmah, angtanhuai mahmah e. In tua an diudeu hi maw kai cianga maw. Mi khempeuh i ngah theih loh. Pasian i hong piak lam hong honsakna tawm ci ding maw. Pasian i hong honsak lampi ahi manin a zat theih mahmah ding maw na Pasian hong koih ahi manin a angtang mahmah hang e. Tua tawh kisai a dong vat nuam i om dia ei sung pan. Om vat tuak lo maw? A om vat, i om vat kia le, oh, Sia Muanpi, okay. Kan khat kong dong nuam pak ing in maw. Hih pen khat veivei ciang ko hun lai-ah zong ma le ko hun ma pawlkhat, ko kiten ma pawlkhat. A masa in a lungdam ka ko nop ah. Ko i kiten ko bang Japan pan hi na, ko i kiten zong siapa i a sil le a sai mah tawh a kiteng hi maw. Emergency taka haksa sa dekdek pipi a maw. Hong deihsakna tawh hong vaihawmsakna hangin a siapa tungah lungdam mahmah in a Israel vai ah zong hina tawmcik gen kha lo kei man na Israel vai ah zong na lai ka sim le na man ka muh le a thu teng ka na sim khak ciangin a kangtanna lian mahmah ci, kiu khat pan hong pulak nuam ing in a ko i kitenna zong ia nau bang nei kei taung na mu ia. Tua khat nau kem kawm in a teci hong pak, teci hong thi ngei cin ni maw. Ta hong i lut di pen i siate i lemat kisam ahi ciang a cin ni maw. Tua kikal ah a kibuai mahmah khat thin a zong tampi tak om dei cian. Hih pen gentehna ko bang hileh Tuiphum bang hileh, Tuiphum yong chok cian pen a kipawlna i ngah thei i a, i kilen i ngah thei i a ci kikal maw. Mimal a i, mi ngah bek a i a kipawlna pawlpi in a ngah thei i a ahi zong. Gentehna no bang hileh AG bang na AG zungpi un amau i seal tawh a kingah thei nam ahi a ci khat maw. Tua khat dong nuam pak ngei sia. Tua zong pen hi thei kawikawi napi na ei a mimal tawh kisai a deihte na kankan in a tua a kisiau hi mai na. A hiang tua i siaute i zungchote i thauhkhansa maw. Bata i lama zungchote ei tungah sengke sengke a kila, tua khit takte kumpi lama sengke sengke a kila hi na. Tua MBC a zungcho teng in a, AG a zungcho teng in ngah ding in a hong siau un ci bel om tuan kei, tua bang a nuan cia siat om tuan lo. Ei a mimal tawh kisai pian maw. A hiang i siau nop le tena ka cih Reverend a tu a neu pen hi ding, te no sia hi ding, ai ke le Tuiphum bang le association a convention a ci bang tawan nei ding mate. Tua hi le bel a cung wan zaw deuh maw. Ina a mi mawkmawk in bel kisiau khol kei. Tua a neite bel a tawan neite a zungcho pian ma a khai ai ciangciang ai zong ina a tai nehpi ne ciangciang ai zong ei Pasian lam a ciang district ci bang ai ke le convention ci bang maw ta ci a sen ciang khong dan kipia in zong tuate bang kin siau pian maw ci khat hi e. Siau thei lo ci om kei hang kilawm ciang khat ah a kilawmte bang kin siau ci mai ni. He, tua ban maw sia, tua ban ah ka, tua nong gen teng ban ah. Letthat sa chok taya a wan thei din pen tua i letmat pen tua i sai tanyong a bang a lut di bang leng tua sai a taya wan thei din pen kipawlna khat i MBC bang le MBC, AG bang le AG yong chok pana amau kiang pana seal tawh ko thu um mi ko theihpih hi ung cia seal maimai tawh a kingah hiam ci khan maw. Tu pen mimal bek a i ngah theih hiam ci ki kal zong lo. Zungchote a AG zong Tuiphum zong zungchote a pen kingah nawn lo. A hiang tua kumpi a tipmat piute bekin a ngah thei. Tan zongte a maw. Hi ci dan e processing pen tua ko i license ya letthat sa chokte tawh kiletthat dingin ah tua khit teh MOFA ci-in ah Kawlgam naingan sia tan zungah letmat thusak lai. Tuate gamdang ah a kizang thei ve, a kizang thei pan ve taktak pen maw. sen khat om lai, နိုင်ငံခြားသံ zong a pai kul lai. Ai ha, tua pen a pai zong om in ah, kei phak ban le kei nasep ban ahi loh manin ah, pawlkhat teng gen bel ka thei ah, pawlkhat bel pai kul. သံ zong a pai ma ua, MOFA, နိုင်ငံခြားသံ zong a pai kul. Tua takah, tua i လက်ထပ်စာချုပ် tungah maw, amau seal tumsak maw, amau seal khat kisam lai cih bel za ngei veng aw. In i ဌာနချုပ် te a pen tua bek tawh kingah nawn lo dan ahi ve. In nidang in ah, ci mai ni, tua ka ngah ma in ah, American သံရုံး ten kei zong GS, AG ka sep lai ah, ka sep lai ci ni in ah, hong dong thei ve. No AG ten ah လက်ထပ်စာချုပ် တရားဝင် pen bang a tat mata ပုံစံ bang ci dan hiam ci a, American သံရုံး a nasem ten kei direct a hong dong uh, ni vei bang dong uh e. Bang hang hiam cih leh Tedim lam ah ပြဿနာ khat om dan ahi ve. In tua leh no ne ah tua bang လက်ထပ်စာချုပ်, လက်ထပ် a kitengsak thei sia khawng om hiam ci. Pen bel AG ngeina ko a ပုံစံ pen ဌာနချုပ် panin ah ka thopih uh a, te no sia, သိက္ခာတော် sia a ngah khempeuh in ah လက်ထပ် thei hi ci a, ken hoih tak a phi siansak e. Tua laitakin ah Tedim kimte khat hi baw. Tua leh Tedim khua sungah pastor tua bangah လက်ထပ် thei te no sia na theih om hiam ci a, om mah hi ci. Tua lai Sia Khai Suan a dam lai hi na, sawt ken ta na. Ama phone number bang pia veng aw, amau bang ciang tung hiam bel thei kei veng in maw. Nidang bel tua te no sia i ဌာနချုပ် pana i bawl ci mai leng, လက်ထပ်စာချုပ် bel a kim kizang lua. Tua na upai ciang လက်ခံ nawn lo sia vai ve. သံရုံး te ci khat om e. Lungdam ei, kician ei, tua lian hi ka theih nop lian maw, lungdam mahmah ei sia. Hi mah ei, tua bang hanga tua dong dih i hiam cih leh tu lam ciang, mun tuam gam tuam khual kizin in ah innkuanpihte sam nuam cih khawng buaina om zeuhzeuh ta i cianga maw. Tua cianga သံရုံး pan a buai kitam ahih cianga, tua siapan zong a sep veve, mi a kisamten zong na theih beh leh ci i deihna hi in ah, hih a zakhaten zong na share sawnsawn un la mate, tampi takin phattuamna i ngah khit banah ngah beh lai ding hi hang cih Pasian in hih bangah ei mi sungah hong piak zong angtang mahmah hang. Ei mi sungah hong pia kha lo hi leh i kisap in ah a ngah ngahte kiangah i va zot kul ding, to i va kai ci phial ni maw. To i va kai kul ding hi mawk in maw. In Pasian in ei mi sung hih banga hong zatsak, lampi hong honsak pen angtang mahmah hang cih tua zong kigen nuam hang ei. In tua, sia tua tawh kisai maw. Ei mi sungah nidanga Sia Zel Khua Suan thei ang maw ta. Sia Zel Khua Suan in nei ei. Aman tampi tak tam hi maw, ei mi sungah. Ci khawng hi na. Tua hi tak ciangin ah, ci mai leh i zak ka bel, i Tuiphum lam pawlkhatte bangin bel amau sipuazi nangawn ah a zang a, tampipi a ngen zong tampi tak om tawh mai. I zakte maw. Tua cih bang a lah mi khempeuh a ngah lo hi phot ahih cianga maw. A neiten bel amau a zang thei pawlkhat om mai. Ci maw le maw. In lungdam le angtang mahmah hi. Mailam ah zong Pasian nasemte sungah zong a ngah thei ding a omte bangin siau toto leng tampi tak phattuamna hong pia thei ding danin mu ing ei, kei bangin kei ngaihsutna ci ni hi na. Tua tawh kisai ahi zongin ah, tua ciang Israel vai tawh kisai ahi zong siapan gen beh nop mangngilh khawng na nei hia, tua am le tua ei gen in ah, tua khit ciang den ciang hih live i khak khit ciang themkhat siapa mimal a hong hopih nuam om in ah maw, in Zoom sungah tawmcik khat holim lai ni cih tua pen i maban ding hi hen la, tua tawh kisai Israel vai tawh kisai phawk vat cih khawng ahi zong maw, tua ciang mission sepna vai tawh kisai a gen pak nop cih khawng ahi zong, tua ciang tua nupa kiten theihna lai vai tawh kisai cihte gen beh nop na neih leh tua hong gen in, tua ciang tua kawm mai in ah, Siama nu zong tu thei ciang mate, Siama nu zong gen beh nop khawng am pak a le maw, tua tegel hun hong ni in ah, tua khit ciang i live khak ni in ah, Zoom sungah tawmcik khat holim lai ni cih tua hong gen nuam ing ei. Gen uh, kei bang ka theih zong om nawn kei ei. No dotna tungtawn hong dawn theih om le lah hong dawn lai ni ei. Gen phat ding om nawn lo maw? Kicing a zong siapa thugen siam in kicing mahmah ahih cianga, aman hong gen ciang, aw, tua zong ka dot ding ahi mah ve i cih khawng om zaw in maw? Lungdam mahmah hi. Kician mahmah le, banga kal khat hi kal khat maw tawh hong hih to ngiat ngiat ahih cianga, aw, tua zong dot ding a kilawm ahi mah ve cia bang kiphawk kik kik e. Mipilte tawh kithuah leng ei zong a pil kibang a cih tua dan hi vak ei. A dang om phat nawn lo maw? Kei bang ka theih om phat kei mai. No kiang pan a le bang dot ding om lai a. Hong gen khak loh pawlkhat om dia. Ei tua le i nang i a huampi na maw, tua zah lian cih bel gen theih kei in cin tua kitenna vai bang hi leh, ei mi sungah tua 2022 pan tua kikal ah bangzah kim khawng tua dan lai bawlsa a om tam sia? Lai bawlsa na cih ciangin ah, tua dan na bawlsak maw, na bawlsak maw? Kitenna lai maw? Nupa kitenna lai, tua dan letthana lai sung ve maw? Tua ma de, tua ma tawh ka gawm khop hi na, tu lai, tu ciang ciang 50 khawng pai ngiat ve ne maw? A yang tua mai na 10, 20 vai le, 30 bel a tawm pen hi mu in bel maw? Te le maw, tun bel 50 ciang ciang khawng pai hi ci. Kan a nambat pen maw? Tam mahmah tai maw? Tam mahmah tai, kop khat bek hi zong vaisa mahmah i cia maw ani. Nunga a kisam nong kop khat bek a dia vaisa mahmah i cia. Sia Paupi te nupa, nau sung ka lethat hi. Sia Kap Sun Pau maw? A lim mu mah i nge. Hong dong lai dih vo le. Dot nading, dot na bang vat dia le. Ei lam pan. Hi online a te bel Facebook a te a om kha phial zong en kha man khang in ah. Hi Zoom sung pan ci pang ni. A om kha hiam bel thei khang in ah. A om kha le la. Ni ma ling kigen kik ciai zong maw. In hi teng a siapa thugen limtaka ngai nuam zaw ka i ciang a. Kicing ta mai. Inai ve tua le am vat nawn kei a le maw. In siapa ni. Ai zong siama nu ai zong tua ciang hi sung ai zong tua ciang online ang en lai dingte zong ah nakpi takin lungdam hangin Pasian in ong piak hih theihna mate mi tampi takte a ding a zangkhia na hih manun lungdam huai mahmah le angtang mahmah hang cih tua hi hen la. Tua ciang hih video en khaten zong a kisamten ngai kik in ai zong ah siapa contact in ah a kisam nuam laiten zong Pasian lam hong honsak nading cih tua i thungetna le i kideihsak thupaih hi hen aw mate. In tua le i Zoom live khak ni in ah, i Facebook live stream khak ni in ah, a vekpi tungah lungdam cih tua tawh i live khak ni in ah, a Zoom sungah tawmcik khat tukhawm lai ni lo maw? Siapa lungdam ei. No zong na vekpi tungah Topa'n thupha pia ta hen aw. Amen, amen. Aw, Topa thupha ci ni le. Amen.